Reit, mae'n amser i apelio nesa. Dim Kylie yw'r unig beth sy'n apelio wythnos yma. Ni'n chwilio am app i helpu myfyrwyr. Mae'n gen i enw gwych i ddechrau. Da iawn. Llwyd. Cair. O ie, llwyd. Pam maen nhw'n gael chdi'n llwyd? Nei, nes i jyst nad oedd maen nhw'n mam. Nes i ddweud nhw. Mae'n bwysig siarad. Enw'r app yw Pair App Loglis. Waw. A basically, chi ddim wedi bod i JMJ neu i beth oedd enw'r un... Pantacelyn. Dwi'n rhaid i cael eto. Ar hen JMJ, ar hen JMJ. Maen nhw'n really drewi, a mae'r bobl sy'n mynd yna, maen nhw'n drewi, amser chi allan o gwmpas y dre, mae'r bobl yn drewi o'r llefydd yma. So, yr app sy'n gen i yw, basically, chi ddim yn gwasgu button, mae fe'n masgio y smell rhyw ffordd. Pair App Loglis. Fy'n eich o'na. Da, enw da. So, maen nhw'n drewi nhw? O, maen nhw'n hymio. Maen nhw'n hollol wir. Os fysyn nhw wedi adladu Pantacelyn newydd, sef lle dal yn drewi ar ôl rhyw fys. O, na. Ie, ond os oedd Pantacelyn newydd, yr hen arogl. Na beth oedd eisiau. Come on. Bydd o'n gristi o ti, fyna. Mae gyd o'n achub gwewn. Drewi o'r crach, de. Aptol mei. Dewi o gresu. Oh, sorry, fi ddim yn mynd wledd ar ysglodion. Glasses. Bach o finegar. Okay.